Dios hizo el lindo jardín, pim, pim. Dios cuida a los pajaritos, piu, piu. Él cuida también las flores y todos los pececitos. Fue Dios quien hizo al gallo coco, la gallina y los pollitos, piu, piu. El buey, también el caballo y mi bonito perrito, guau, guau. Hola amiguito, bienvenido al momento de adoración infantil. La historia de hoy se titula La fogata quema. La cita bíblica se encuentra en 1 de Timoteo 6:11 y dice: pero tú, huye de todo esto, lleva una vida de rectitud, de devoción a Dios, de fe, de amor, de constancia y de humildad de corazón. Está comenzando a hacer frío, ¿verdad? Pero aquí tengo algo especial que nos puede ayudar mucho. Son unos fósforos. Con este fósforo puedo encender la estufa. Sí, y también con este otro fósforo puedo encender una fogata. Con este otro fósforo puedo encender un anafre. Pero ¡cuidado! Esto solo lo puede usar un adulto. Carlitos no lo entendió así. Un día, en su casa estaba haciendo mucho frío y Carlitos estaba jugando con sus carritos. Toda la familia se colocó alrededor de una fogata y ahí estaba Carlitos, rum, rum, con sus cochecitos sobre una alfombra. De repente, su papi notó que Carlitos se acercaba cada vez más a la fogata porque se dio cuenta que la alfombra se estaba moviendo solita. Y su mami le advirtió a Carlitos: Carlitos, no te acerques a la fogata, te puedes quemar. Carlitos se quedó tranquilo y quietecito unos minutos, pero de repente empezó a moverse nuevamente y se siguió acercando a la fogata. De repente, algo pasó. Su piel de Carlitos sintió algo diferente y de repente su cerebro lo anunció y su boquita de Carlitos lo gritó, pidiendo auxilio porque algo le había pasado. El fuego es peligroso y nos puede causar mucho dolor, pero no es lo único que nos puede causar daño en nuestra vida. ¿Sabes? Decir groserías o malas palabras, pelearnos, dar gritos, desobedecer a nuestros padres, todos esos actos nos pueden causar mucho daño. Proverbios 6:5 dice: el venado ve que el cazador quiere atraparlo y huye rápidamente. Este venado, cuando ve que hay un cazador cerca, huye rápidamente, salta cualquier obstáculo y se desaparece lo más rápido posible, porque su vida está en riesgo. Así, cuando tú sientas que estás en peligro, cuando has dicho una mala palabra, huye de ese comportamiento rápidamente, lo más rápido que puedas. Arrepiéntete, pide perdón y no vuelvas a repetir ese comportamiento. De esta manera podrás ver que tu vida va a tener muy buenos resultados. 1 de Timoteo 6:11 dice: pero tú, huye de esto, lleva una vida de rectitud, de devoción a Dios, de fe, de amor, de constancia y de humildad de corazón. Que nuestra oración hoy sea para pedir a Dios que nos ayude, que nos fortalezca, que nos ayude a alejarnos de todo eso que nos hace mal, para que podamos seguir su ejemplo, para que podamos reflejar su carácter. Oremos.
Padre, te damos muchas gracias por tu amor, tu cuidado, por la forma en la que nos ayudas a vencer cualquier prueba, cualquier dificultad y de las mil maneras que nos das para hacer frente a esos malos comportamientos, a esos malos momentos que a veces nos alejan de ti. Fortalece nuestro carácter, Señor, y ayúdanos a acercarnos más a ti y a parecernos más a ti. Nos ponemos en tus manos, en Cristo Jesús. Amén.